Hoy aprenderás cómo cargar refrigerante de forma segura. Primero, coloca el cilindro invertido sobre una balanza y asegúrate de que esté en cero, así podrás medir con precisión cuánto refrigerante estás agregando. Luego, gira la llave del manifold hacia la izquierda, el refrigerante fluirá por la manguera amarilla, pasará por la azul y llegará a la línea de succión en el lado de baja presión. Es importante que la presión del cilindro sea mayor que la del manómetro de succión, pero menor que la del manómetro de líquido. Solo podés cargar un sistema apagado si está bajo vacío y no contiene refrigerante. Abre lentamente el manómetro de succión y deja que el refrigerante entre. Añadí aproximadamente medio kilo y espera a que el sistema se estabilice antes de continuar. Si querés aprender más, abrimos inscripciones a nuestra clase gratuita. Comenta la palabra clase para participar.